Grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn hadith ki raporte par Abu Huraira radiyallahu anhu, ki trouv dan Bukhari. Abu Huraira radiyallahu anhu, se enn gran sahaba, se enn pilie pou nou mizilman dan nou relizion. Se enn dimoun ki tre inportan, enn sahabi ki tre inportan, parski mazorite bann hadith ki finn raporte, sahabi ki finn raport pli boukou hadith, se Abu Huraira radiyallahu anhu. Abu Huraira radiyallahu anhu finn raport boukou, boukou hadith. A tel pwin ke sertin bann dimoun, antre ot mem bann sahaba, zot ti ase malalez kifer Abu Huraira radiyallahu anhu rakont tou sa hadith. Parski bann sahabi, zot pa ti ena sa kantite memorizasion la, pou plizier rezon, ke kantite letan ki Abu Huraira radiyallahu anhu finn pas avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e dezieman, zot ti per pou raport hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, tansion zot fer erer. Lexanp la, Anas ibn Malik radiyallahu anhu, li asize longman, li pa koz hadith, li pa koz din, li res trankil. Me si arive, pou enn sirkonstans, li bizin koze, alor, si ena lezot sahabi, li dir entel, dir hadith la twa. Lot sahabi la dir entel, dir hadith la, zot per. Kifer? Parski kontrerman a nou, mizilman, ti dimoun, gran dimoun, selwi ki ena enn ti bout konesans, selwi ki ena pli boukou konesans, pou nou enn zafer sinp sa koz lor larelizion. Koz sa ki nou anvi lor larelizion, sa ki Allah dir, sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, eski nou konpran li dan se sans, oubien nou konpran li andeor kontex? Enn fwa nou koze, parski kifer, nou travay sa, enn imam so travay sa, li bizin koze. Oubien mo gagn platform gratis ki apel Facebook. Oubien mo nek mete mem, ranpli mem, kouma mo gagn par isi, gagn par laba, gagn pamflet par isi, gagn poster par laba, gagn hadith par isi. Mo nek mete mem, sahaba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa ti koumsa zot. Zot ti gagn traka. Parski pli gran pese. Ena mem bann oulama dir, parmi bann sahaba, zot dir koumsa, pli gran ki shirk, se kan nou koz lor Allah san konesans. Kan nou koz lor Allah san konesans, وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Alor, dezieman, hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki dir, إن كذبا علي ليس ككذب على أحد منكم. Enn mansonz ki zot koze lor mwa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir enn mansonz ki zot koze lor mwa, ليس ككذب على أحد منكم, li pa parey kouma mansonz ki zot koze ant zot mem. Kan mwa insan, mo koz manti lor enn lot insan, savedir mo fer li ditor, mo fer inzistis anver li. Li kapav perdi so plas travay, li kapav so demann kase, li kapav gagn problem dan lasosiete. Pli grav, dimoun kapav touy li apre. Par kont, koz manti lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn kiksoz ki li detrir larelizion. Li fer halal vinn haram, haram vinn halal, laverite vinn foste, foste vinn laverite. Se pou sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, mansonz lor mwa, li pa parey kouma zot koz manti ant zot. ومن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Selwi ki koz manti lor mwa volonterman, volonterman vedir ou premedite, ou invante, ou kone ki ou pe fer. Oubien, ou pa alaoter, ou koz apepre, ou pa verifie, ou pa sertifie sa informasion la ou koze. فليتبوأ مقعده من النار, ki li prepar so plas dan lanfer. Bann sahabi ti konpran sa, kontrerman a nou. Tou dimoun koz larelizion. Me selman bann sahabi, zot ti gagn per, zot pa ti koze. Anas ibn Malik radiyallahu anhu, li dir, si arive li koz enn hadis, li dir, أو كما قال, kapav koumsa, apepre koumsa, petet koumsa. Li per, so figir sanze, koumsi li gagn boulversman. Alor, kan Abu Huraira radiyallahu anhu finn koumans raport hadis boukou, ki diferan avek bann lezot sahabi, bann la finn dir li, "Abu Huraira, kifer to rakont tou sa hadis?" Me Abu Huraira radiyallahu anhu, li kone ki apel amanat. Amanat, se ke, anmemtan ki nou bizin pran prekosion, ki nou pa koz apepre konsernan larelizion, me anmemtan, nou pa gagn drwa kasiet konesans. Abu Huraira dir, "Mo trouv mwa ant le de, dan enn fason parle." Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir, "Be, kan mo pe raport tou sa hadis, ena enn rezon. Kan zot, o bann sahaba, zot ti pe pios later, zot ti pe fer biznes. Mwa, mo pa ti pe fer biznes, mwa. Mwa, mo pa ti pe pios later, mwa. Mwa, mo ti pe asiz depi gramatin ziska tanto dan prezans Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam." Parski Abu Huraira radiyallahu anhu, li ti mizer, pa ti ena manze, bwar, li pa ti ena nanye, li. Alor, li ti pe asize, li ti pe gagn manze avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti ena enn ti madrasa, Ashabus Suffa. Kan ou al Madina, ou trouv kabar Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, par deryer ena enn ti oter, boukou dimoun asiz lor la. Sa se Ashabus Suffa. Parmi bann Ashabus Suffa, Abu Huraira radiyallahu anhu, 24/7 li la, li. Li dir, "Alor ki zot pe piose, mwa mo pe aprann. Alor donk, akoz sa ki mo'nn gagn konesans, mo pa gagn drwa kasiet, ni rakonte." Sa sete Abu Huraira radiyallahu anhu. Kifer li inportan sa sahabi pou nou kone? Parski ena enn sekt, enn sekt de Lislam ki li, li ostil avek Abu Huraira. Si nou rant dan so piez, enn bon parti Lislam tonbe. Se bann Shia. Bann Shia, ki anver zot vre term, se bann Rafida. Zot, zot lennmi nimero enn, Omar bin Khattab radiyallahu anhu, Khalid ibn al-Walid, Abu Huraira, Uthman ibn Affan. Sa bann la, se lennmi zire de bann Shia. Alor donk, vwala Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah satisfe avek li. Porter flanbo de Lislam. Porter flanbo de Lislam, Abu Huraira radiyallahu anhu. Alor, li raport sa hadis, enn hadis ki tre inportan pou nou. Nou, mizilman, nou pe viv lor later. Nou pe viv dan lemond materyel. Kan nou pe viv dan lemond materyel, nou bizin enn lekilib. Sa lekilib la, se ke, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة." Servi sa ki Allah finn donn twa dan dounia, to larzan, to lintelizans, to lasante, to bann kado ki to'nn gagne, bann leritaz ki to'nn gagne, privilez ki to'nn gagne. Pran tou sa la, al rod to paradi. Servi to larzan pou to gagn paradi. Servi to lintelizans pou to gagn paradi. Servi to lafors pou to gagn paradi. Servi to lexperyans pou to gagn paradi. Savedir fer bon izaz de bann kiksoz materyel ki Allah inn met dan to lame, obeir li atraver sa, an retour Allah kontan e pou donn twa paradi. ولا تنس نصيبك من الدنيا. Pa bliye to par dan dounia. To gagn drwa mize dan kad. To gagn drwa manz bon manze, osi lontan li halal, li pa gaspiyaz. To gagn drwa al promne, osi lontan li pa enn exazerasion. To gagn drwa met zoli linz. Parski Allah subhanahu wa ta'ala جميل يحب الجمال. Allah li zoli, li kontan kiksoz ki zoli. Napa problem. Le juste milieu. Si enn dimoun li pe viv dan dounia, li bizin toultan resers le juste milieu. Nou bizin vizilan lor la. Parski dounia, li enn piez sa. Dounia, li enn piez. Li kapav agrip ar ou, ou tas lamem. Nou mizilman, nou servi dounia pou axirat. Savedir, nou bizin vizilan. Kouma nou vizilan? Se ke kan nou rant dan dounia, anmemtan, nou atas nou avek axirat. Se pou sa, sink fwa salat, ki Allah finn met li dan bann ler. Bann ler tre regle sa. Gramatin nou leve, nou fer fajar, avan nou al dan dounia. Nou prepar nou spiritielman pou nou kapav afront dounia. Answit, zohar, enn parti, nou travay inn termine, nou pe al manze, nou remet batri sarze, batri de iman, salat Zohar. Apre nou repoze, nou fer lasies, oubien travay enn tigit, vedir, dousman, trankil, slow. Apre Zohar, lerla ou refer salat, e dousman, dousman koumsa, pou ki ou res dan le zis milie. Pou ki dounia pa detrir nou. Parski dounia, se enn plas modi, sa. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Dunya mal'ouna." Dounia li modi. Savedir nou bizin pran prekosion ki dounia pa, vedir, inflians nou, ki nou perdi nou reper. Pou set rezon ki bann oulama, bann gran dimoun avan, bann gran savan dan lepok, le kat imam, zot ti konn fer enn balans. Dan lazourne, zot inplike dan dounia dan enn fason ase diferan, zot. Zot koze, zot bizin koz larelizion, okip problem talak, okip problem menaz, okip problem leritaz, oubien pran bann desizion, refit tel erer, refit tel dimoun, met an gard kont tel dimoun, intel, enn dimoun ki danzere, intel, enn dimoun ki pena konfians. Tousala, li fer lefe lor enn dimoun, kan ou koze. Sirtou kan ou koz, ou pran bann responsabilite pou koze, pou met dimoun an gard, li kapav fer lefe lor ou sa. Parey kouma enn dimoun li travay dan lazil. Si li pa pran kont, li gagn latet fatige. Bann medsin, bann infirmie ki travay avek bann dimoun ki pa sin despri, parfwa ou trouv zot latet mem fatige. Parfwa ou trouv zot fim sigaret e mete anba lao. Bann kiksoz ki, kan ou ena lexperyans, ou trouve, ou kone. Alor donk, kan ou tro koz dimoun osi, koz lor dimoun osi, swadizan ou pe explik larelizion, ou kapav pe brile, ou pa kone. Alor bann oulama ti ena enn solision, zot. Ki solision? Se ke zot, zot ti pe agrip zot avek Allah dan spiritialite. Zot spiritialite ti for, ibadat ti for. Tahajjud, dan lanwit, zot ti pe pas dan ibadat Allah avan ki zot rant dan dounia. Zot ti pe, larm pe koule pou Allah dan lanwit. Tilawatul Quran pandan lanwit. Dezer. Pa de rakat, non. Dezer. Zot ti pe debout, koumadir bann brans dan lobskirite. Kan ou dir, vedir kan ou pe pase, ou pou panse enn brans, non? Tel imam pe deboute, pe fer ibadat. Alor sa se lekilib ki bann oulama finn montre nou. Alor, dan Islam osi, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot pa'nn invant sa koumsa zot. Se parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou, laspe spiritiel bizin solid. Nou spiritialite bizin for. Nou khaouf pou Allah bizin for. Nou yakin dan lamor bizin for. Nou yakin ki nou ena pou al rann kont devan Allah bizin for. Nou yakin ki demin nou pou debout devan Allah, li pou kestionn nou, li bizin for. Nou bann pese bizin gagn, nou bizin gagn traka demin pou expoze an piblik. Sa ki donn nou sa lekilib. Bizin enn spiritialite. Alor, vwala sa hadis, enn kado depi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah pe avoy enn mesaz. Allah ena de mesaz. Enn mesaz depi Koran, enn mesaz direk avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, inspirasion, hadis qudsi. Alor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Allah pe dir nou, nimero 1, "Man ada li waliyan, faqad adhantu lahu bil harb." Selwi ki kre lennmite avek kelkin ki wali, enn wali, kisannla sa? Ou kre lennmite avek enn wali Allah, Allah detrir ou parski Allah pou fer lager kont ou. Ki ete sa wali Allah? Ena trwa kategori wali Allah. Nou kapav dir li kat, me trwa an zeneral. Trwa nivo wali Allah. Wali vedir kamarad, vedir alie. Premie kategori, se bann mesaze d'Allah. Bann mesaze parmi insan e parmi bann anz. Sa se bann awliya Allah. Bann ki raprose avek Allah. Bann ki zot, zot relasion avek Allah pa parey. Zot, zot travay direkteman avek Allah, zot. Sa bann la, sa se enn nivo sa. Zot, Allah subhanahu wa ta'ala an kominikasion an permanans avek zot direkteman. Allah koz avek zot. Allah kominik avek zot. E Allah subhanahu wa ta'ala protez zot, ena bann solda, bann gardkor, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. Ena bann solda ki ankadre Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa bann awliya, zot fer bann moudjizat. Sa kategori de bann awliya, bann profet, bann mesaze, zot, Allah subhanahu wa ta'ala donn zot bann pouvwar extraordiner pou protez zot, pou fasilit zot dawa, e osi kom bann prev de zot lotantisite, de zot verasite. Parey kouma Nabi Karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kas lalinn an de. Kas lalinn an de. Siantifikman, ena bann tras ki ena enn lalinn ki dan lalinn, laplanet, sa ti planet la, sa ti satelit la, vedir ena enn tras ki koumsi ena enn ti oter, kelke met, li ale toutolon de sa lalinn. Al fer resers, ou pou trouve lor internet. Pa al manti, manti, foto manti, manti, ki ena boukou bann harami, zot invante, swadizan pou defann Lislam, zot koz manti. Non, pa manti. Siantifikman prouve, al get NASA. Parski nou dir li vre, li. Alor, sa bann pouvwar la, sa bann moudjizat la, sa xas pou bann gran wali, kouma bann profet, kouma Jibril alayhi salam. Me nou ena enn deziem kategori de bann awliya, sa se bann salihin ki Allah inn konfirme bann salihin, bann sahaba. Bann sahaba. Alor sa bann sahaba, se bann salihin ki zot si parey. Zot gagn bann pouvwar, e osi sertin bann individi parmi bann tabi'in, e osi mem dan sa lepok, ena bann dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala, sitan zot rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala donn zot bann rekonpans, bann pouvwar pou defann zot, bann mirak, bann rekonpans, bann kado. Kouma bann sahaba radiyallahu anhum, Omar bin Khattab, pa ti ena mobile, pa ti ena internet, me li ti pe kominik avek bann dimoun ki ant li avek dan Madina, li kominik dan Lirak. Lor mimbar Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa apel sa karama, karamat awliya. Sa ti ranpli parmi bann sahaba. Zot ti pe gagn bann rekonpans dan form bann pouvwar, bann verti. Alor donk, ena bann dimoun ki dan lemond, par relasion ki zot ena avek Allah, par lobeisans ki zot ena avek Allah, Allah rekonpans zot dan plizier fason ki ou pa konpran ou. Me dan lalimit ki sharia, vedir, finn explike. Apre, nou ena bann krwayan. Tou krwayan awliya Allah, me enn trwaziem grad. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, الله ولي الذين آمنوا. Allah li wali de bann ki ena iman. Si mo ena iman, si ou ena iman, nou awliya Allah, me enn trwaziem level sa. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala, li zis, Allah li zenere. Allah subhanahu wa ta'ala, so laport de so faver, li ouver, li kontign ouver, li. Laport de so zenerozite, li kontign res ouver. Li pa ferme, li. Li pou ferme pou enn dimoun, enn sel ler, kan Malak al-Mawt finn vinn devan li e enn dimoun ki Allah inn ankoler avek li. Allah ferm laport la, la. Me sinon, Allah, so laport res ouver. So mizerikord res ouver, so rahmat res ouver, so zenerozite res ouver. Alor isi, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe ankouraz nou, me osi pe met nou an gard. Fer atansion kan nou azir vizavi enn dimoun. Ena bann dimoun ki, ou kone bann dimoun dan din, bann dimoun ki pratik din, ki aplik larelizion, ki so relasion avek Allah for. Pa rod fer zot ditor. Pa rod al azarde fer zot ditor. Parski zot protekter Allah, Allah vey lor zot sa bann la. Se pou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, ki Allah pe dir, Allah mem li dir, "من عادى لي وليا", selwi ki fer ditor enn ki mo'nn kontan, mo detrir li parski mo fer lager kont li. Savedir nou, nou bizin vizilan. Ki pa vedir ki kan ou'nn gagn enn portab dan ou lame, kan ou'nn gagn platform, oubien ou ena enn tigit larzan, ou ena enn tigit mix dan ou lebra, oubien ou ena enn tigit kontak lor dounia avek bann mortel, ou permet ou pou fer ditor tou dimoun. Fer atansion, konn swazir ou dimoun, pa mank, pa rat ladres, tansion Allah subhanahu wa ta'ala detrir nou. Me osi, ena lot kategori dimoun ki pli danzere pou nou. Ki li, linn fer bann erer, me answit linn repantir, enn repantans ki Allah finn fer li vinn so wali. Ena bann kategori dimoun ki ou pe mezir li, an 10 an de sela, li ti enn zougader sa. Savedir apre 10 an, li bizin res zougader mem li. Sa, li ti pe met sort, li ti pe marse sa madam la. Savedir pou ou, li enn move madam mem ziska zordi. Oubien li ti fianse, ti pe roule lor motosiklet. Zordi osi parey, pou ou, li res parey. Me pou Allah, li pa koumsa, li. Ti ena dimoun ti fer zina dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ki zot ti fer zina, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn lapid zot. Madam, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn lapid zot. Me selman, malgre sa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ankoler avek bann ki finn koz move lor zot. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, sa madam, zot pe koz move lor li, li finn fer enn repantans, li finn repantir avek Allah, li finn fer enn tawba. Sa kantite pardon ki Allah finn donn li la, tou pese Madina kapav pardone atraver so pardon. Ou pa kone ou. Akoz sa nou pa gagn drwa presipite pou fer zizman lor dimoun. Fer atansion. Dimoun kapav fer tawba, parski tou lezour, laport tawba ouver. Yer enn dimoun ti kriminel, zordi Allah gagn satisfe avek li. Savedir ki nou, nou bizin get bien. Safe side, se kwa? Fer atansion, pa koz dimoun. Pa atak personalite dimoun. Pa denigre dimoun. Pa fer ditor dimoun. Pa rod maler dimoun. Pa al fouy dan lavi dimoun pou kapav fer li ditor. من تتبع عورة أخيه تتبع الله عورته. Selwi ki fouye pou konn defo so frer, so ser, Allah fouy dan so lavi pou expoz so defo an piblik. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه. Allah dir, mo pena kiksoz ki fer mwa pli plezir ki enn dimoun rapros avek mwa, pena okenn kiksoz ki fer mwa pli kontan pou enn dimoun rapros avek mwa, exsepte kiksoz ki, si li fer bann kiksoz ki mo finn fer faraz lor li. Ou anvi fer Allah kontan ou, pena nanye ki kapav fer Allah pli kontan ki ou fer bann wajibat, bann faraz. Ou anvi ki Allah, vedir satisfe avek ou, dres ou relasion avek Allah, fer bann faraz, fer bann lobligasion, fer ou sink fwa namaz. Gard ou roza Ramadan. Donn ou zakat. Si mo ena lemwayin, al fer hajj. Fer bann faraz ki Allah finn aplike lor ou, Allah extra kontan. Boukou dimoun, zot fer sa erer. Bon lintansion. Zot ena lenerzi. Zot ena boukou, boukou, vedir lantouziasm. Me selman, zot fer gro, gro travay, wi. Gro, gro travay. Me selman sa bann gro, gro travay la, se pa bann lobligasion. De lot kote, bann faraz, zot neglizan. Zot fer gro, gro travay, me selman, paralelman, zot ena mankman de zot faraz. Lemond alanver, sa li pa marse kot Allah. Parski rezis ki pou kot Allah, kot pou met tik kot ou. Pou get faraz avan. Me si ou'nn fel dan faraz, sa anplis sa, zete sa. Pena okenn valer. Ou bizin fer faraz avan. Me selman si ou anvi gagn adisionel, ou anvi grinpe, sort dan sa trwaziem kategori, bann dimoun ki konsidere kom awliya Allah, ou anvi grinp dan kategori nimero 2, laport Allah so faver ouver. Ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل. Mo esklav, nou insan, nou esklav pou Allah. Nou pou kontign rapros avek Allah, nou pou kontign grinpe. Nou pa pou ariv premie la, premie la, sa pa pou nou sa. Nou kapav ariv lor sa deziem ki extraordiner, بالنوافل, par bann nafil, bann sunnat. Nou anvi, nou relasion, nou vinn pli pros avek Allah pou nou gagn bann rekonpans enorm, pou nou gagn mirak dan nou lavi, dan fason ki Allah anvi. Alor, pa priv ou de bann nafil, bann sunna. Ou fini fer faraz, konsantre lor 12 sunna dan salat, 12 sunna kotidien. Ou'nn fini fer le 12 sunna, ou'nn abitie, koumans fer salatul duha, koumans fer ishraq, koumans fer bann lezot nafil. Ou'nn fini abitie, fer tahajjud, fer bann nafil. Hatta uhibba, Allah subhanahu wa ta'ala dir, ziska ki pou enn moman arive, mo pou kontan li. Savedir ou vinn dan sa deziem kategori la. Kan ou pou vinn pros avek Allah, frer e ser an Islam, kan ou pou vinn pros avek Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fa idha ahbabtuhu", kan mo'nn kontan li. Savedir kan ou'nn grinp dan sa deziem nivo la, Allah subhanahu wa ta'ala, li, li pou koumans protez ou dan ou lavi kotidien. Li pou vey lor ou bann aksion, li pou pran sarz ou bann aksion. Kuntu sam'ahu allati yasma'u biha. Allah dir, mo vinn zorey de sa dimoun. Ki vedir Allah vinn zorey? Li protez ou zorey, ki haram pa rant dan sa zorey. Wa basaruhu allati yabsuru biha. Mo vinn so lizie avek lakel li trouve. Ki vedir Allah li protez ou regar pa get haram. Wa yaduhu allati yabtishu biha. Mo vinn so lame avek lakel li trape. Allah protez ou lame ki ou pa al rant dan haram avek ou lame. Wa rijluhu allati yamshi biha. Allah dir, mo vinn so lipie avek lakel li marse. Allah protez ou lipie ki ou pa al ver haram. Wa in sa'alani la u'tiyanna. E kan li demann mwa, kan li demann mwa, mo presipite pou donn li, dwa pa tarde. Avan mem ou bes ou lame, ou dwa aksepte. Inn deza ariv ou sa, frer? Si inn deza ariv ou, remersie Allah. Me si ou anvi ariv sa, pena monopol ladan. Avan mem ou bes ou lame, ou trouv dwa la inn desann. Avan mem ou lev depi dan sizda, ou trouv dwa la inn aksepte. Allah subhanahu wa ta'ala. Pa ti zafer, gro zafer. Kiksoz ki inposib, ou trouv li aksepte. Parski Allah so wa'da sa. Wa la yukhlifu Allahu al-mi'ad. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa kontradir so bann promes li. La u'tiyanna, wa la in ista'adhani la u'idhanna. Kan li kriye, "Ya Allah!" Allah subhanahu wa ta'ala, an plas, Allah manifeste so proteksion. Parey kouma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pe dormi. San defans, dapre sa lennmi, li'nn pran lepe Mubarak Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li'nn pran sa, li'nn port lor later Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so lizie inn ouver. Li dir, "Eh, kisannla pou sap twa la?" Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kriye selman so protekter, Allah. Li dir, "Allah." Allah subhanahu wa ta'ala toutswit fer sa lame perdi so lafors. Lame de sa lennmi perdi so lafors, li pa kapav mem tenir enn sab, enn lepe. Lepe la tonbe, li pa kapav. Sa se koudrat Allah subhanahu wa ta'ala. Ki Allah inn met sa a nou porte si nou, nou anvi. Si nou, nou anvi rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, sa se faver ki Allah finn met dan nou dispozision, frer an Islam, me selman nou ki pe arive, dounia pe ris nou, pe ale, nou pe rat faver Allah, nou pe rat kado Allah subhanahu wa ta'ala. Li tre inportan, frer an Islam, ki nou ekout sa hadis. Sa, lafin de sa hadis extraordiner, kouma Allah ena raham pou nou. Kouma Allah kontan so bann esklav. Kouma Allah kontan bann ki ena iman. Allah Ghafour Rahim. Allah li ena raham pou nou. Li ena mizerikord. Allah li kontan bann ki ena iman. Allah so laport tawba li ouver, li atann ki ou demann pardon. Lematin, li dir, "Kisannla finn fer pese pandan lanwit pou mo pardonn li?" Aswar, Allah dir, "Kisannla finn fer pese pandan lematin, mo pardonn li aswar." Allah li kontigne mem dir. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Wa ma taraddadtu an nafsil mu'min." Mo pa finn ezite. Mo pa finn ezite konsernan le krwayan, taraddudi nafsal mu'min. Kouma mo'nn ezite vizavi rouh, lavi enn krwayan. Mo ezite pou pran so lavi. Nou Kreater dir sa. Mo ezite pou pran so lavi. Kifer Allah ezite? Parski sitan ena raham pou sa krwayan, parski dan lamor, ena boukou soufrans, gagn boukou dimal. Ninport kisannla, bon dimoun, move dimoun, gagn dimal. Ou enn dimoun, li fer tahajjud, ou pran enn kouto, ou koup ou lame, ou gagn dibien? Gagn dimal mem. Parski sunnat Allah sa. Me mawt, pli doulore ki koup lame. Ou krwayan, ou wali Allah, tou gagn douler. Allah subhanahu wa ta'ala dir, mo ezite pou pran so lavi, yakrahul mawt. Li ena degou pou lamor parski gagn douler dan lamor. Wa ana akrahu isa'atahu. E mwa, mo gagn degou pou fer li gagn dimal. Sa se ou Kreater, frer an Islam, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li Ghafourur Rahim. Allah so laport tawba li ouver. Allah so mizerikord li la. Allah so rahmat li avek nou. Me nou, nou pa tap laport Allah subhanahu wa ta'ala. Tap laport Allah subhanahu wa ta'ala. Ouver laport de so benediksion. Allah subhanahu wa ta'ala, Ghafourur Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala kontan kan enn dimoun vinn ver li. Allah kontan kan enn dimoun demann li pardon. Allah kontan kan li trouv enn dimoun repantir. Kan li trouv enn dimoun rod so faver, Allah kontan. Lekontrer, Allah pa kontan. Kan ou tourn ledo avek Allah, kan ou gagn traka dounia, ou pa'nn pans li, Allah ankoler. Kan ou demann tou dimoun, ou pa lev lame, ou demann Allah, Allah ankoler. Alor donk, ki nou sezi nou sans, sa lavi, sa kelke zer ki nou pe viv, sezi sa sans, retourn ver Allah, ratas nou avek Allah subhanahu wa ta'ala, pou nou gagn so faver. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alor, frer an Islam e ser an Islam, li inportan dan sa dounia ki nou pe viv, ki nou mizilman, zour Qiyama, kestion la li kler. Allah pa pou demann ou konsernan bay intel. Allah pa pou demann ou konsernan, be, se intel ki ti fer, li ti sot lafnet. Allah pa pou demann ou sa li. Allah pa pou demann ou konsernan bay intel, eski li ti bwar e pa ti bwar. Allah pa pou demann ou konsernan madam intel, konsernan mama intel, konsernan tifi intel, konsernan garson intel. Allah pou dir ou, "Iqra kitabak", lir to liv. Sa ki twa to'nn fer, "Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba." Sa ki twa to'nn travay, sa ki twa to'nn koze, sa ki twa to'nn fer, tou sa ki to finn fer, twa lir tomem, to bann aksion. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa la taziru waziratun wizra ukhra." Ou pa pou pran sarz kalin intel, kalou intel, ser intel, frer intel, madam intel. Li pou reponn so sarz li. Si Allah anvi pardonn kisannla, ou pa gagn drwa obzekte ou. Les dimoun avek zot amal. Pran ou amal ou, get ou ki ou finn fer. Res ankor pou viv. Konbien move dimoun inn fer tawba, inn repantir, inn al dan Jannat? Konbien bon dimoun ti pretann et bon dimoun, inn mor lor koufr, inn mor, Allah inn modi zot. Pourtan avan zot ti bon. Konbien dimoun inn fer sink fwa swalat ziska 70 banane, frer an Islam? Ou frisone, ou tann sa, apre 70 banane, dir, "Mo'nn fatige ek namaz, mo arete fer namaz." E konbien dimoun depi ziska 70 banane, li viv dan lavi zina? Me Allah subhanahu wa ta'ala fer li mor avek iman, inshallah. Li repantir, li mor. Pran kont ou bann aksion. Redres ou relasion avek Allah. Retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala avan ki lamor vinn zwenn nou, frer an Islam. Walhamdulillahi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.